Situmi tumi dim along, haladak PWD IB patang-i-edet pusi nangliphan akoi kipi. Laso akoi aphan nangli Langdo arat aphan ardak alam pachini kiji ma? Ahok lo labang ke neli penangthedet. Adi 2018 aningkan ahut neliphan laso order nangpilo. Order nangpi pen neli dak 50 lakhs ri invested lo. Athe nangtum theklongji dak structure do, post do, lapen site clearance do, ring well do, boundary wall do. Lake neli tangka pensi 50 lakhs ri invested lo. Pini arni seme Autonomous Council pen nephan sikai chen pipela. Te neli dong choma, neli si government aphan kipila. Foundation stone keparjap along aningkan ketok ateng 2021 pon foundation stone lo. Neli ning avedet, 21 ho tahai. Seta labangso jitu keklem abang ke order ke neli men pensi do, lapen 50 lakhs neli already invest lo, seme halaso ka-invest pen jok, running bill neli chohang bom don, sa running bill neliphan sikai si lang pepelang. Apotsi dak jongsi langdam pamelo pulote, lake neli le tangka kecho kali. Seta haladak government atum si tangka kecholo pule pu seta chok. Athe neli invest tangka neli sikai sita pini return longlelang. Apotsi neliphan labangso non apor ahut neli Hemprek kehangji pu, kachesongji pu, ladak keklem ahut neliphan la JI Kathar atum lapen alangli group atum ba press media atum labangso neliphan allegation pi abang ke lake totally false, lapen thang a-proof ave, lake thang a-base thangta ave, alangtum nephan nangpu abang ke angkur kave alam si puji, lapen jongsi non neli ning hang pulote, neliphan defamation si a-case jongsi neli pidap de lake, haladak komat ma kepi, JI Kathar punon, alangli team atum punon, press media pon jo, jongsi neli defamation case pilote, alangtum lake chingnang vekji. Athe neli ahin, alangtum thangnat a-proof ta ave. Media atum jongsi lapuson, without proof, without evidence, without any documents avin pen jongsi ningje pulote lake, non neli jongsi defamation case pidet pulote, chingnang vekji lake. Bado muni same. Sir neli klemkle. For the greater interest of our people, neli klemkle lake. Neliphan nangpulo, ne accept lo. Neli klemkle pusi nangpeklemdet pu nangpu abang ke, I don't mind. Neli ning oi labang ke. Athe lake thang akechok ave sa, 50 lakhs atangka ke neli tangka dak lutchoklo pini arni seta. Kechoji kali, neli si government aphan pi asarlo. Athe la-an a-development ke neli klem tekang dak. Site clearance pen chenglok, foundation pen chenglok, non ta pillar theklongji, la kadokave same adak non doya, nangtum theklongji. Lake neli tangka pensi klem lake. Government tangka dak sikai sikai. 1 crore 50 lakhs tangka ke kaisa withdraw longlo. Withdraw longlo. 1 crore 50 lakhs abang dili, halaso estimate lo he, laso pen 50 lakhs neli tangka si invest. Sikai si longle neli abang ke. Jongsi long pute neli abang peklang. Nangtum inquiry damnon, department along damnon. Order long damji nangtum, bill kedo nangtum, draw ma draw te nangtum theklongji, nangtum langdam tame. Lake 100% neli guarantee, lake totally false and baseless. Neli abang ke. Rat aphan laso aputhak with documents, with proof, ladak pen pachini ha ning hang. Proof ke neli ke thangta avedetlo, because la neliphan ke false allegation nangpichat mati di. Neli only produce thekji abang ke work order. Neli work order do, la neli produce thekji seta. Tangka si ke-enlo pu abang ke neli ke, nau la theklongle. Lake rat atum komatsi allegation nangpi abang si ulai thek nangpo. Ahok, press media atum ethics ke maintain pensi news upload pen nangji lake sakhi alam lo. Sitame nangkachong nangji allegation abang ke wrong so pen. Pensi, so, alanglitum as per statement pensi news pen. And media aphan nangli kejong dam abang kopi athe pensi nangli kejong dam abang. Athe pima media through si alam ke eklang mati di. Apotsi lake media atum ta rong asor ahok ma, nahok ma karju keprang nanglang ke. Nangtum si journalism along charli pen porhi pulote at least nangtum a ground reality chini ning ke. Nangtum hadak ahok ma ahok ke ma rong asor kaningje tha ma, kaningje phru ma, chobai ma, choke pu ke nangtum langdam nangji. Oh, laso alam nangtum langdam nangji mati di. Apotsi langlepin pensi nangtum rong asor nangkaningjedun pensi jongsi lapuson press media along pidet pulote lake nangtum nangjong nangkokpo. Monit kaningjepo, me alam ta hingno alam ningjepo sa, ahok kaningje ma, chobai kaningjepo ke nangtum langdam charli nanglang. Apotsi nangtum aphan neli pu nangkok. Media atum aphan pu nangkok. Nanglitum APHLC, non nanglitum dora pra APHLC angbong. Alanglitum mathalo APHLC lake non political party. Apotsi nelitum cherapdunlo. Seta non ke alangtum ASDC pen chelanglok ma political party cheplangdetlo. Itum non ke itum aphan nangchongthuidetlo pusi ke. Lasi nanglitum labangso political party ASDC pen kechenglang pen. Nanglitum next time party putong padam jui ma, mate ne forum pu chotsi nanglitum pado. Nanglitum asong angbong pensi so allegation vang. Nanglitum dora pra angbong pensi. A-proof peklang nangpo. Amonit ke neli Pele he. Cholo. Nanglitum angbong si dolo. Approve vek lang bo hala kaningje abang ta. Netum klemrap pen amonit atum si kaningje pulote, let him show the proof. Let him show the evidence that we are political party, that we are together fighting with the ASDC. Political way pen itum chedanji pulote jongsi approve do pote, let him show. Peklang lonang approve evidence. Alangli without evidence, without proof pen ningje pulote lake baseless, useless. Angkur kave alam lo lake. Kali putha. Apotsi lake chokche, badule ningje pulote lake chokche. Kaningje thap lang lo. Aning kaheno pen, aning arlo kamatha tha pensi lahai kaningje pusi, itum puji labang. Tang proof ave, tang evidence ave. Je ASDC, of course, they are recognized political party. Seta, netum agreement along do. We have got three points agreement. Number one agreement abangke for autonomous state or Article 244A fight up penang pu alam dolo. Second abangke netum illegal immigrants influx kedo apot lahai atum pen jointly fight lonang pulo. Lapen soni abangke dak jitu illegal dak pilo puli kedo atum aphan itum eviction do nangji pu abang highway alam si itum. Ba border protection aphan klem pon nangpo amatsi netum dak ke chair pon. Only three points agreement. Political alam netum thangta chingvai ave no amat. Agreement thangta ave. Dak isi ningje ningje alam dolo. Nelitum aphan nang blame to nangputap to abang kechok. Au. Jongsi nelitum chokche pulote nangtum kehang atovar chokche pulote non political organization dopik ta. KCS, Karbi Lammet Amei, KSA, ason, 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 asong dopik dak, song pharo isi ta sose, Karbi Anglong along asong. Itum niki latum ke political party kali. Pulote nangtum chelang per ra hemprek hang netum ta hadak nangchi nangchi nangdun. Hala helo netum alamthe abang ke. Nangtum chelang pen nang, mane atum la non kaningje atum atum masi ningje ma, nangcheklang non. Nangtum ma, nangja pon non. Nelitum nangdun pon nangtum non. Yes. Dorkar pine netum ASDC ta hemprek, mane, election thurthelo. Thur nangne pusi kipulo pute hemprek longdet metik. Election thur nangne pute neli ASDC General Secretary pulo netum thurthelo. Au. Hala abang ke. Ta nangtum pupo ASDC ke political party penak le pupo. Kedunji Congress along mati. Kedunji BJP along mati. Hala political party kali pu he. Kedunji ai Kathar along pute hala election thur pute hala ta political party lo. Ta non neli nangkipuji abang halahai atum aphan neli kipuji abang ke. Political party pen chelangle pute KSA song pho do. Song pho chelang ra nangtum Autonomous State Movement ja ponnon. Netum nangdunpo. Halo, dunpo. ASDC pen netum nangjadundelo. Nangtum along si nangchelang lo pu. Pen nangtum pulo election thur nangnelo de. Hemprek longle tik ke pulote election thurse. Pen lason thaksi Congress nangpu, BJP ta nangpu pute nangtum ke ba Congress amonit, BJP amonit, J I Kathar amonit nangpu. Ye nang ASDC le, ASDC election kethur aphan chotsi hemprek kehang le pu. Pulote hala nang BJP ta election thur pi pa kam. Thursedet non, hemprek longle tik ke. Congress ta thursedet non, hemprek longle tik ke. Rat atum ta nangtum Congress, BJP, kadokave political party aphan ta vote jokjedet non, hemprek longle tik ke. Hala helo nelitum alamthe. Awa. Ke Congress ta election thurlong, hemprek thangte pulote, nelitum hemprek hang atum people election thurlong dei. BJP ta election thurlong. Pulote people nangtum BJP aphan pu thekse de. Hemprek thangte. Lasi halahai alam abang ke chipura nangnelo. Pak le ningjeji seta constructive alam nangningjedun non. Sonsi mele, sonsi mele, klem nanglo son nang. Mane destructive alam ke ningje nangnelo. Hemprek le pelongji te. Lasi non nelitum aim abang ke all party kroi ma kroikre ma lale kaprek alam seta nelitum panel discussion along ta ningjelo. Ke all party chelang per ra batai si abang ke joint memorandum pidam sena. Mano nangningje, nangjapo nangji ke MP, athe MP ke parliament along, halo minister along kelut a-card dolo. Alang ke pass dolo. Lapusi alangsi nangjapo nangpo. BJP MP ne, Congress MP ne, mane MP ne la chinilo. Ta nang three hill district aphan MP lo. Lasi laso Hemprek kelongji aphan abangke alang nangjuponsi a Congress a BJP a JI Kathar a nelitum kadokave ye signature kuri lap hak KSA tong ja ja tong pu a signature do lap pen a memorandum pidam senang pusi neli hadak ta request tekanglo pen pini laso stand nelitum dothip nang. Nelitum jasi a contract endeji pu akam kali. Hemprek kehang ke. Halaisi. Pini abangke therak meme itum Karbi atum. Kelongtang ahormu ta bang an nang awan nang hodai kok anta an cho thekthe. Halai Karbi atum akarbar lo nangke. Neli ta Karbi lo, itum kado ta Karbi lo. 1970 aningkan. 1970 aningkan. February achiklo tarik 20 si India a government pen, parliament pen, dak a council aphan nangpulo. Nangtum Hemprek nangji ma nangne ma special session chehang ra cheprai non. Autonomous state nangji ma nangne ma cheprai non. Lasi halaso a special session kedo arni lo February tarik 20, 1970 aningkan. Halaso bang 16 vet member. Bang 15 monit atum abangke non amat Hemprek nangnelang. Autonomous state nangnelang. Lothek bang. Non Rongpi ta lotheklo. Biren Singh ta lotheklo. Ronghangpi ta lotheklo. Halaso hu. Dolo lason thakthak. Kapathek ke lothek bang ave pu ta dak akaprek alam dolo. Hala neli phuran dolo. Seta halaso along bang 15 atum abangke Hemprek nangne pukoklo. Nangnelang Assam alongsi dodunlang pukoklo. Inut amonit akai Raida Engti. Alangli abangsi non amat nangpo. Bang 16 si vote jok cholo nangji pu abangke longdetlo. Possible lo. Bang nangpitanglo mati. Nangji ma nangne ma pu nangtum ke klem pu mati. Pi pulo nangne pu ke. Sotrun Sing Teron abangke Deputy Chief Minister pipo tangho. Halaso ahut. Sosoi Terang aphan minister. J.B. Hagher aphan minister, nangtum aphan ke kaiketa. Dak Assam dover non, kaiketa nangtum aphan ke, neli ke Deputy Chief Minister nangpiponverpo. Bang kethom, bang kethom minister nangtum kaita longverpo. Pini longlo mante. ACD ta longde. Bang kethom ke, kelopik alam lo he. Hala pensi itum, halaso Hemprek kengdoidun chot. Ta pini longledet nangji akam ave, pi pulo longledet nangji akam ave ke. Assam thak nangnelo, hill state si kehang halaso ahut seta, separate state si kehang. Seta Assam thak nangnelo pusi, dak Pataskar Commission, Ashok Mehta Commission, lason atha commission bohaisi, halatum si planning selamlo, Indira Gandhi arni ahut, lasi Assam thakthedetji pulote dak ke federal state ason, autonomous state, Assam an, a state under, hothrok selamlo pulote, anke dak ta latum ta state po power dopo, ajahak power longledetpo seta, ajahak power kelongpo, amethang ke sulidor chit, autonomous council pen anpar ke athak pulo ke, apotsi, la Assam thakthedetji aphansi laso planning kurilo. India government pensi. Te, India government si bang planning kurilo, apot itum aphan nangpi ta nangpi. Lapen, dengdedet halaso 1970 aningkan dengdedet seta, pi pulo non anta peprai predet. Alam thedang abangke mo mantune Karbi atum ta thurpak pen. Kadokave cheprosar pen. Laso 244A ateng pen state nangji pulote mo pithu nangkok, mo nangpipo alam do. Hala hedi, amat kelongledet ta kali. Ta tumi ta neli meeting along ningjelo. Pi pulo longledet puke. Hangpo. Amat a-leader atum chingnanglok chiti. Neli atum ta ningjelo. Hangpo, amat party ingtangpo. Anpar ke election ta haikhorpo, MP, MLA, kato, lahai, a CEM, EM longpo, corruption klempo, hadak government along ke, ningje namhedetpo, mo chingpo hedetpo. Alam ke. Government along ahut chipu lam jedet po. Lasi non anta negotiation chokche, ASDC pen non hala UPDS ta ho hala, non song throk atum ta ho pu. Negotiation si chokche. Leader atum kejapon atum chokchedet pulo. Adai dokok pulo. Ha JACAS hotel thakthak lo. Hadak ke autonomous state pute autonomous state lo, kedotang lo kali. Kehang ke autonomous state, kopi kam lo, council along jakong pe bachon lo, pusi negotiate lo. Hala helo mati. Kehang ke autonomous state na, pipo puta dolo, scheme do-etlo, a planning do-etlo, pi-etlo. Amat koson lo autonomous state a structure, ba power and function. Kosonsi doji ma puta Meghalaya aphan kepi ahut, a act masi selam tanglo. Assam Reorganization Meghalaya Act. Toktanglo. Non ta neli along doji va, atuta. Hadak se power dolatlo. Lasi, autonomous state si kehang apot dak anpar ke, mane negotiate nangji alam lo hala, kopima, Meghalaya aphan kepi autonomous state, hala helo. Lapen jongsi pebachetji pute pebachetlo. Hala le kaprek alam lo. Seta, negotiate nanglo. Separate state pute negotiate nanglang. Negotiate nanglo, separate state a structure do-etlo ke, power and function pima doji, hadak do-etlo. Uthe, Naga atum ke council longledetlo, longle phelang kecherai aphan, netum ke separate provision dak nangpinai pulo, special provision pilo, Mizoram aphan special provision pilo. Lason ta Arunachal aphan ta pilo, halatum ke Sixth Schedule. Longle phelang kecherai aphan avedetlo pusi, state government alongsi laso policy abang ke, hadak ke ako badun thulo. General state along kave ahisap pen, hadak abang kaprek a provision pidet. Article 371, 371B, C, G, atum aphan pilo. Lasi, dak kelongledetji alam ave. Muthe non kenangsot abang ke, rat chepaklang nangji. Rat kechepaklang, nangthang politics ta avelo dak ke. Karbi Anglong pen North Cachar Hill, Dimasa Hill la, arat atum aning hang ma hanghe. Lasi neli pulo tumi ta open si neli pu public meeting along. Mane BJP aning oilak tahai, mane Congress aning oilak tahai. BJP voters atum an jongsi Narendra Modi abat aphan, mane, sichi tok amat, autonomous state non amat selam gitu, netum ke chiri jain lap pute hala thri jok. Neli tumi publicly neli helo la. Thri jok pu hala. Aron dokok pinangji mati. Congress atum lasonsi klemlo pulote lason thak aso thik. To thik ase non abang ke. Itum, mane kadokave 7 lakhs voter do. 7 lakhs voter do pen, mane achitim, to say 4 lakhs bak amonit a voters atum jongsi hangjulo pulote, halaso autonomous state ke nangkimpivek nangpo, athe labang ke the parliament a commitment, halabangso ahut a Government of India commitment. Lasi kachiningri abang ke, Karbi Anglong atum ta, kadokave arat atum ta, Hemprek hangrap penang. Nelitum vangve, vangri pupe ke, Jayanta Rongpi ta vang-o. Nangdom ripo. Tuliram Terang ta vang-o, nangdom ripo. Elwin Teron ta vang-o, nangdom ripo. Sita ningje ta bare kokre. J I Kathar ta vang-o, nangdom ripo. Nangtum si kethek, pusi kechipu ke. Japon he. Japon peme he. MP ta chiplang thuno he, MLA ta chiplang thuno he. Netum pilo puti. Hemprek si nangji mati. Sita alangtum klem pide pusi netum thek-o thekthelo. Klem nangkoklo. Pen mo pen alangtum approve hanglo, alangliphan nang IP petangtedet. Laso approve ke council pen bill along malongle ma nanglitum inquiry amdet. Alang jongsi bill along pu nang record dokok pute alangli si chokche. Chokche. Alangli bill longle pute pusi keklem un ready mati. Bill pibom nangji. Ase company kali, company atum ke lake turnkey basis klem un. Bhari bhari atum ke turnkey basis ko system do. Latum abang methang tang khoros lakh ko tang-etlo ye dei. Poisa vannon, sabi ho. Itum un-e mati lason ke. Running bill nangpibom nangpo. Kali pulote pusi petang thekpo. Pen dak neli, non council atum hadak choningriji alam do. Laso alam pen ajo. Party cheprek tanglo ta aphrang party atum chepitang contract apor bill pipe ta diki. Neli piso amen pen ada longlelang. 2000 aningkan neli piso thi-etlo. Neli piso ta contract, register, PWD along, a bill non ta pipe, Congress ta pipe, non BJP ta pipe. Hala lo pute pirthe suliji pu he. Chipulo ta lam tu pun neli thur nangnelo pu alam si. Sai ta puverlo. Itum chelang pe si me forget and forgive. Yes. Sir, hala,